الله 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 ما لنا مولا سوى الله كلما ناديت يوما قال يا عبدي أنا الله الله وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله الطيبين وعلى صحابته الغر الميامين اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا أو إلى أحد من خلقك طرفة عين أو أقل من ذلك وأصلح لنا شؤوننا كلها لا إله إلا أنت اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أخواتي إخواني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نلتقي بفضل من الله سبحانه وتعالى وتوفيقه في بيت من بيوت الله نتلو آيات الله ونتذكر حكم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ننتقي أطيب الكلم ونربي ضمائرنا ونزكي أنفسنا لنكون مرضيين عند الله سبحانه وتعالى ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون فالربانية لا تتحقق إلا حول كتاب الله تعالى تعليما ودراسة طلب مني إخواني جزاهم الله خيرا أن أحدثكم حول موضوع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر الذي حاولنا أن نصوغه بصيغة أخرى موضوع الالتزام في دين الله تعالى la thématique de l'engagement du croyant dans la cité entre devoir et nécessité لن أحاول أن أذكر الآيات والنصوص باللغة العربية إن شاء الله طبيعة الحال ثم الشرح لأنه إذا كان العشاء على السادسة ونصف عندنا ساعة إلى ربع فيستحيل أنه نتكلمه بالعربية ونترجمه كل شيء بالفرنساوي هذا مستحيل إذن أنا يبدو لي التوازن يكون في أنه نختار لغة واحدة بسيطة ثم نذكر الآيات باللغة العربية حتى يفهموا لأنه المفروض مفترض الناس اللي عايشين لهنا يفهموا شوية فرنساوي ليش بويانا والشيبانيين تاعنا أنا أثق فيهم وفي قدرتهم على الفهم الحمد لله ونذكر نصوص القرآن الكريم وحديث النبي صلى الله عليه وسلم باللغة العربية ثم نترجمها إن شاء الله وش لكم في الفكرة هذه مليحة ماشية يعني حتى نستفيد إن الله pour c'est d'optimiser au mieux ce créneau ce budget temps qui nous est accordé بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا
à la thématique de l'engagement dans la cité. Amr bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. إذا أردنا أن نلخص وظيفة الإنسان في الوجود وظيفة الأمة الإسلامية كإنسان اعتباري يعني الإنسان كان شخص الحقيقي والشخص الاعتباري la personne physique toi moi et la personne morale متمثلة في أمتنا représentée par notre communauté par la أمة musulmane. Si on veut réduire faire une synthèse comprimée au mieux les deux versants, hein, les deux faces de la devise musulmane, on peut les réduire à deux choses. Une mission qui repose sur deux piliers. Al-Iman billahi ta'ala. وتنمية هذا الإيمان والسلوك إلى الله تقوية العلاقة بالله سبحانه جل في علاه ثم هذه عموديا ثم محاولة أن نشرك غيرنا أن نتقاسم معهم لذاذة الإيمان الذي نشعر به هذه الحلاوة هذه المتعة التي نجدها في ديننا نحاول لأننا لسنا أنانيين لا نريد الخير لأنفسنا فقط نريد أن نشرك غيرنا معنا في الاستفادة من هذا الخير. Donc si je dois réduire l'étendue de notre religion la mission du croyant en tant que personne physique ou de la umma en tant que personne morale, si je veux réduire notre mission ici-bas, elle consisterait à dire que cette mission repose sur deux piliers. Le premier pilier, c'est appartenir à Allah, développer cette transcendance, consolider notre lien avec Allah, cheminer vers Dieu, essayer de s'élever au plus près d'Allah subhanahu wa ta'ala, essaie toujours d'être à proximité d'Allah par le biais de ce que nous appelons at-tazkiya, la purification des cœurs qui est et des consciences qui est cité à maintes reprises dans le Coran. Lorsque Sayyidina Ibrahim faisait la bonne annonce et en même temps faisait son dua à Allah il y a plus de 20 siècles. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Sourate al-Baqara. Et mon Seigneur, puisses-tu envoyer d'entre eux, donc les habitants de l'Arabie, parce qu'il a fait ce dua lorsqu'il refondait les piliers de la Kaaba avec son fils Ismaïl, c'est dans ce contexte. Wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'id min al-bayt wa Ismaïl wa rabbana taqabbal minna innaka antas samiu al-alim. Rabbana waj'alna muslimin lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana innaka antal ghafur rahim innaka anta Samiu al-alim, barakallahu fikum, mashallah. Innaka anta samiu al-alim. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Donc ça vient dans ce contexte, lorsqu'il rebâtissait les fondations du cube, Kaaba, cube, c'est aussi bien en arabe qu'en français, c'est Kaaba al-Mukaab, c'est le cube mais quoi. Donc en pleine ferveur, en pleine action vertueuse, et ils ont élevé leur cœur, leur voix, parce que c'est le moment où les du'as, les invocations sont les mieux exaucées. Parce qu'un du'a, on dit un du'a, mais il y a des circonstances qui font que le du'a soit propulsé vers Allah et donc exaucé. Et Allah lui-même nous le dit. Il nous dit « Ilayhi yas'adul kalimut » طيب والعمل الصالح
يرفعه. C'est vers lui que montent les bonnes paroles, les paroles pieuses, les invocations et les évocations. Mais quels sont les véhicules, les supports qui véhiculaires qui donnent un coup de pouce à ce dua, à cette bonne parole pour atteindre Allah? C'est la bonne action. On ne peut pas faire un dua alors même qu'on est en train de commettre un péché. Ce n'est pas le moment, c'est pas. D'où le fait que, par exemple, le dua est d'autant plus exaucé que lorsque je suis en situation de prosternation. Parce que c'est la situation qui me met au plus près d'Allah. Aqrabu ma yakunu al-'abdu ila rabbihi wa huwa sajid. Donc cette proximité favorise l'exaucement de dua, de la prière. Donc Ibrahim et Ismaël, en même temps qu'ils étaient en pleine action agréable à Allah, refonder le cube, qui est le symbole de tawhid, du culte voué exclusivement à Allah, subhanahu wa ta'ala. Donc en pleine action virtuelle, ils ont fait ce dua qui consiste à demander à Allah d'envoyer parmi ces gens-là, de ce fief, de l'Arabie, un homme parmi eux, pas un extraterrestre, pas un homme catapulté, parachuté d'un autre lieu, c'est très important. Voilà, les mieux avertis d'un terreau, d'un lieu, sont les mieux placés pour porter la bonne parole d'Allah. Subhanahu jalla fi'ala, ils sont mieux avertis des enjeux, de la langue, de la culture, des réflexes, de la mentalité, de l'histoire, plein de choses qui font d'eux les meilleures personnes compétentes pour véhiculer le message d'Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, pas de notre bled, de notre pays. Yatlu alayhim ayat, la première mission, c'est le rappeler les signes qui rappelle la gloire d'Allah, subhanahu wa ta'ala, la majesté d'Allah, les signes scripturaires, donc du livre coranique, ou les signes qui nous environnent dans les horizons, en nous-mêmes, toutes sortes de signes. Hein. Et tout ce que Allah a créé contient la signature d'Allah, subhanahu wa ta'ala, n'est-ce pas? Comme quoi, cet élément-là vient d'Allah. Donc le prophète est censé, ce prophète-là, appeler des vœux de Seyyidina Ibrahim. Il est censé s'acquitter de cette triple mission, rappeler les gens, les inscrire, les installer dans le souvenir d'Allah, dans le rappel d'Allah, les mettre à l'abri de cette rafla, l'inadvertance. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابُ وَالْحِكْمَةِ. Deuxième volet, pour les instruire en matière du livre, les principes du livre. Al-hikma, c'est sunnah, c'est la sagesse qui va avec le livre, qui constitue un mode d'emploi, c'est l'art et la manière de pratiquer le livre, les principes du livre, de les décliner de manière à leur faire produire le bonheur escompté par Allah, subhanahu wa ta'ala. Parce qu'on peut avoir le livre, si on n'a pas la sagesse qui va avec, on peut se tromper sur la posologie, sur le... Ensuite, je la traduis. L'imam Shaabi, rahimahullah, min al-tabi'in, il passait la matinée à recevoir les gens pour répondre à leurs questionnements, pour apporter des solutions à leurs inquiétudes spirituelles, juridiques et autres. Et un jour, Abu Hanifa al-Nu'man, que vous connaissez, on a quatre écoles chez les sunnites, dans l'école de Abu Hanifa. C'est l'Irakien, c'est lui qui a fait usage le plus. Ils ont tous fait l'usage du raisonnement par analogie, donc de l'intelligence juridique, mais c'est surtout lui, parce qu'il était... Il habitait loin de la Mecque, et le hadith, avant de parvenir à lui,
il trouvait que le hadith subissait des abus, des truncations, des ajouts, des, n'est-ce pas? Donc, il ne se fiait pas trop au hadith. Lui-même, il avait son musnad Abi Hanifa, n'est-ce pas? Il a essayé d'authentifier, de vérifier. Voilà. Et il faisait un grand usage du raisonnement par analogie juridique, l'ijtihad, l'effort interprétatif. Et il est passé maître en la matière, Abu Hanifa. Et ses disciples, je ne sais même pas si je peux les appeler disciples, parce que lui, la configuration de son cours n'était pas sur le mot « chir » et « disciple » comme fut le cas de l'imam Malik, rahimahullah, hein, c'était le « chir ». Et les autres, comme vous, en face des disciples. Abu Hanifa, non, il ne fonctionnait pas comme ça. Il fonctionnait horizontalement et ses disciples étaient des collègues à lui. Hein. Zufar, Al-Awza'i, Muhammad ibn al-Hassan al-Shaybani, donc des gens qui équivalaient le niveau de Abu Hanifa, et c'est lui-même qui voulait ce mode de fonctionnement. Il voulait une relève rapide. Voilà, c'est ça l'idée. Et donc Abu Hanifa, il arrive chez Sha'bi, et Sha'bi, on lui avait soumis une question sur laquelle il a buté un peu, mais comme il a vu l'arrivée d'Abi Hanifa, nos fuqaha n'étaient pas des gens qui rivalisaient pour répondre aux questions des gens, non. Ils essayaient de prendre congé, de fuir, d'esquiver les questions et de les renvoyer à d'autres collègues. Parce que c'est problème à répondre, c'est signé en lieu et place d'Allah, subhanahu wa ta'ala. C'est un risque que nous prenons. C'est pas une mince affaire. Ajra'ukum ala al-fatwa, ajra'ukum ala al-nar, kamaja. Donc les gens qui osent, qui ont ce culot, n'est-ce pas, de répondre à tout va, même s'il n'a pas lu de sa vie un livre de fiqh, c'est problématique. Donc il se propose comme une passerelle vers Jahannam. Donc lui-même, il se garantit Jahannam, et les gens qui le suivent aussi, donc il leur servira de passerelle, et il les enverra directement Jahannam al-Iyadu Billah. Voilà. Et donc, nos fuqaha, ils se disputaient la fatwa, ils se la repoussaient, chacun la renvoyait à l'autre. Et donc, Abu Hanifa a dit à ce monsieur, tiens, Abu Hanifa est là, je te renvoie vers lui, il est là, il va nous donner son avis. Et Abu Hanifa veut dire, voilà mon avis sur la question. Et Sha'bi de répondre à Abu Hanifa, mais aina laka hadha, quelle est ta preuve? Et Abu Hanifa veut lui dire, c'est toi qui as rapporté d'un tel, jusqu'à arriver au prophète, alayhi salam, ou à un compagnon, n'est-ce pas? Et donc, et moi, je me suis fondé sur ce que toi, tu as rapporté pour proposer cette solution. Et Sha'bi le dit, Subhanallah, nahnu sayadila wa antumul atibba. Exalté soit-il, Allah, il était étonné. Moi, j'avais le hadith, mais je ne pouvais pas l'utiliser. Hein? Je colportais le hadith. « Rubba hamili fiqhin, laysa bifaqih » disait le professeur sallam. « Wa rubba hamili fiqhin, ila man huwa afqahu min » Moi, j'avais le hadith en mémoire, dans un fichier bien classé, sauvegardé, sans l'ombre d'un doute. Mais je n'avais pas les outils pour l'interroger ce hadith et lui faire dire une solution à cette problématique. Nahnu sayadila, nous sommes les pharmaciens, nous avons tous les médicaments, mais nous sommes incapables de dire la posologie, n'est-ce pas? La quantité, le nombre de fois. Et là, ça, c'est le devoir du faqih. Le faqih, c'est pas le faqih, c'est le connaisseur, celui qui a une connaissance profonde du livre, des objectifs suprêmes du livre, des valeurs cardinales, hein, disaient nos frères chrétiens, les vertus théologales, les valeurs cardinales du Coran, et ce sont eux qui ont le sens de la priorité, des priorités, du dosage,
des coefficients, la pondération, parce que tu peux donner un médicament à quelqu'un, le médicament il est nickel, il a été attesté, certifié, mais si tu dépasses le dosage, tu peux être à l'origine, n'est-ce pas, responsable d'aggraver le cas du patient, n'est-ce pas? Et très souvent, on meurt plus à cause des mauvais traitements, les mauvaises prescriptions, que de la maladie elle-même. Voilà, très souvent, c'est le cas. Et donc, Abu Hanifa, rahimallah, était cette personne. Voilà, donc juste pour dire que on a beau comprendre les valeurs de notre religion, mais si on n'a pas la sagesse, l'art et la manière d'interroger le texte, on risque, en appliquant le texte, de lui faire produire l'effet boomerang, le contraire de ce que Allah veut de nous. Allah, il nous dit que ma ja'ala alaykum fi d-din min haraj, il n'a point mis de gêne dans votre religion. Mais si cette même religion de bonheur, de salut ici-bas et dans l'au-delà, si elle tombe entre les mains d'amateurs, d'énergumènes, d'usurpateurs, elle risque de devenir une bombe, un élément de scission, de subversion, de division, de guerre civile. Voilà, donc c'est très important de le rappeler, surtout par les temps qui courent. C'est plus que jamais nécessaire de le rappeler, cet aspect. D'où le fait que Allah, il qualifie la sunna du prophète de sagesse. Parce que laquelle sunna, lorsqu'on la voit pratiquée par un certain nombre de personnes, elle n'a rien de sagesse. La sunna qui repousse, la sunna qui sème la haine, la rancune, qui fait de la personne quelqu'un de renfrogné, de pas sympathique, ce n'est pas une sunna. La sunna, c'est la hikma. La sunna, c'est la charité. La sunna, c'est le rayonnement. La sunna, c'est le partage de ce bonheur spirituel avec l'autre. La sunna, c'est, comme je disais tout à l'heure, c'est la deuxième version de cette devise. Donc, je consolide mon lien avec Allah verticalement et j'essaye de traduire ce lien avec Allah horizontalement avec mes semblables en charité, en bonhomie, en élégance, en courtoisie, en disponibilité et autres valeurs islamiques à maintes fois répétées et récurrentes dans notre livre saint, Al-Qur'an. الكريم حفظني الله له وإياكم بما حفظ به كتابه الكريم أمين إن شاء الله. ولا ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Et l'autre mission, c'est la purification des âmes, des consciences, des esprits. C'est un travail en non-stop, permanent, à travers les éléments culturels qui sont les nôtres, al-salah, al-zakah, al-sawm, al-hajj, tous ces moyens qui nous sont offerts par Allah, subhanahu wa ta'ala, c'est pour nous purifier, pour nous élever, pour nous installer dans le rappel d'Allah, dans le souvenir d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Et cette synthèse, on la retrouve, dans le verset coranique, dans lequel Allah subhanahu wa ta'ala caractérise cette umma. Kuntum khayra ummatin. Ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Il a commencé par la fin, en fait. Parce que, logiquement parlant, on commence par cette relation verticale avec Allah. Ensuite, cette relation avec Allah, on essaye de l'exprimer à travers cette dimension relationnelle avec les hommes. Voilà. Mais Allah a commencé par la fin, pour
mettre en évidence l'importance et la visée justement de ce lien avec Allah. Oui, je crois en Allah subhanahu wa ta'ala pour lui-même, parce que Allah le mérite. Hein? Je lui offre mon culte parce qu'il le mérite, Allah subhanahu wa ta'ala. Et Allah m'a bien servi justement pour consolider ce lien. Allah الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا voilà لي pourquoi لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علم. Allah a créé sept cieux et des terres dans le même nombre, dans la même proportion, et il a fait descendre ces décrets entre le ciel et la terre. Pourquoi Allah, tu as fait tout ça? Pourquoi tu as embelli l'univers, ce firmament, ces constellations, toute cette beauté, cette splendeur universelle? Lis, voilà, lis le pourquoi, la visée, afin que, c'est clair, il y a pas de, la motivation existe, n'est-ce pas? Chez nous, ce n'est pas pour dire que nous sommes mieux que les autres, astaghfirullah, c'est juste pour dire que notre livre jouit de cette entièreté, de cette complétude. Il est complet, il est infalsifiable, il est immunisé contre l'erreur. Je ne parle pas de l'erreur d'interprétation, on peut se tromper dans l'interprétation, comme c'est très souvent le cas. Non, je parle du livre, du corpus. Allah a fait en sorte de le protéger. Il est infalsifiable. Et le livre, il contient, donc chaque consigne, elle contient la motivation, le pourquoi. Le bien fondé. Moi, quand je cherche dans, et je lis beaucoup, les autres religions, leur évolution, et je me suis intéressé un moment à une thématique qui s'appelle la théodicée. La théodicée. Leibniz a écrit de temps, un autre est venu les parachever. La théodicée, c'est justifier Dieu dans ses actes, dans ses lois, dans la justification. Comment trouver le bien fondé de ce que Dieu a dit, n'est-ce pas? Voilà. Et les pauvres, ils fournissent un effort extraordinaire pour justifier Dieu. Surtout le problème du mal dans l'univers. Comment, ils le disent très souvent, nos frères chrétiens, comment se fait-il que Allah, qui est tout amour, tout bonté, laisse sévir le mal, laisse... faire les génocidaires et ça leur pose un problème titanesque, monumental. Et ils fournissent beaucoup d'efforts pour trouver des solutions. C'est à leur honneur. Alhamdulillah, dans le Coran, uqsim billah, c'est d'un raffinement. Il n'y a pas, jusqu'au lieu de culte, jusqu'aux les éléments du culte, normalement, faire la prière, Allah, on est censé lui offrir cette prière et sans se poser la question du comment, du pourquoi. Mais Allah nous a expliqué pourquoi cette prière. De plusieurs manières. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Mais ça, c'est une motivation. Mais il y a une autre motivation. Autrement, plus grande. Wa la dhikrullahi akbar. Elle vous épargne, elle vous place loin de la turpitude, de la débauche, de la corruption. C'est très bien, Inch'Allah, c'est déjà quelque chose d'extraordinaire. Mais il y a mieux encore, c'est le fait de vous installer confortablement dans le souvenir d'Allah. Wa la dhikrullahi akbar, c'est une motivation, c'est un bien fondé. Autrement, plus important que ces aspects éthiques, très importants aussi, n'est-ce pas, et déontologiques, et moraux. Voilà. La zakat, Allah, il ne nous laisse pas, il ne nous livre pas à nos délires interprétatifs. Khudh min amwalihim sadaqa. Pourquoi Allah? Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum. Et prélève de leur bien une partie. Après, la sunna, la sagesse, c'est le sens du dosage, on a dit, le sens des priorités. La sunna viendra à postérieure, pas pour contredire le livre, impossible.
Si une sunna prétend contredire le livre, elle n'en est pas une. Ce n'est pas une sunna. Quel que soit le degré d'authenticité, une sunna doit obéir au livre, s'inscrire dans l'élan du livre. C'est très important. Je crie un peu parce que on vit des travers gravissimes aujourd'hui. Des jeunes amateurs, ils sans posséder les outils minimalistes d'un savoir islamique, ils voient fouiner dans les livres, ils te sortent un hadith rawahu un tel. Comme ça. Et après. Mais toi, est-ce que tu connais, est-ce que tu maîtrises cette tradition, est-ce que tu t'es imprégné, hein, dans ce, c'est une formation, on ne peut pas s'autoproclamer médecin, même la qadr Allah, si quelqu'un tombe en face de moi, moi je ne suis pas médecin, je ne peux rien faire. Je ne connais même pas les rudiments du voilà, par la galbe, c'est en mon détriment, ça m'honore pas, ça ne me c'est pas mon honneur, je voulais dire. Voilà. Je ne connais pas, je n'ai pas bien dire. Et quand il s'agit de Dieu, de son livre, tu le demandes, subhanallah, même s'il a deux années de scolarité, voire il fait partie du gâchis scolaire, la ral miskin, il n'a jamais fait d'études, c'est pas son lieu de prédilection, et il s'autoproclame producteur de savoir islamique, de solutions islamiques, de fatwa, de c'est gravissime, subhanallah, c'est... Voilà. Donc, pour revenir à mon sujet, faites-moi revenir, s'il vous plaît. Zakat, baraklofik. Khud min amwalihim sadaqa, prélève de leurs biens, un impôt. Dans les traductions, on trouve aumône, obol, c'est pas vrai. C'est pas parce qu'une obole, une aumône, c'est au bon vouloir des gens. Là, non, c'est pas au bon vouloir. C'est une obligation. C'est un impôt prescrit par Allah. Et connu, il y a un pourcentage. وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌ مَعْلُومٌ لِسَائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Ce n'est pas au bon vouloir, ce n'est pas à mon bon vouloir. Il y a des pourcentages, n'est-ce pas? Et dans leur bien, il y a des ratios, n'est-ce pas? Des pourcentages déterminés en faveur du mendiant et du précaire, des personnes qui vivent dans la précarité et dans la vulnérabilité. Si Mohamed Ali m'a dit, je suis Mohamed, il a fait une vidéo de la vidéo, je vais le faire. C'est clair. سمعنا نص الفيديو خرجت بالكل خارج والكل داخل بارك الله فيك على البروفيشناليزم يا محمد يجزيك اسمحوا لي يا جماعة Je fais ça pour éviter les réprimandes de Mohamed par la suite. Il me le fait souvent. Tu t'es laissé transpirer, tu m'as gâché la vidéo, donc je le fais pour ne pas être embêté par lui par la suite. Voilà. Donc, et c'est dans la sourate Tawba le repentir. Et prélève de leur bien. Sadaqa, un impôt déterminé, afin de les purifier personnellement, purifier leur cœur, purifier leur argent, et surtout, et c'est ça qui est important aussi, pour purifier les relations sociales entre eux, pour pas qu'il y ait envie, jalousie entre une classe pauvre et une classe hyper aisée, n'est-ce pas? Réduire. Et ça, c'est une visée coranique. Likaïla yakuna doulatan bayna al-aghniya'i minkum. Pourquoi ce partage? Afin que l'argent ne soit pas alterné entre une
une poignée de nantis, de richissimes d'entre vous, hein, en marginalisant la majorité, pas écrasante, écrasée. On dit la majorité écrasante, mais c'est pas... Généralement, les majorités sont écrasées plutôt que écrasantes. Voilà. Et donc, Allah, il veut, à travers ce culte de la zakat, purifier les âmes, les consciences, l'argent et les relations entre les hommes aussi, de manière à ce que le pauvre ne n'envierait pas, ne jalouserait pas le riche, parce qu'il sait qu'il a un droit sur son argent au prorata, n'est-ce pas, au prorata de la quantité d'argent qu'il a. Plus il en a, plus lui il a son pourcentage lui génère, n'est-ce pas, une somme d'argent plus conséquente, plus importante. Donc, la philosophie, c'est celle-là. Donc, déjà, pour pas que l'argent soit alterné, soit monopolisé par une minorité au détriment de la majorité, le 1. Et 2, c'est moins de biens et plus de liens. C'est le verset coranique, si on veut faire une synthèse. Je me dépourvois, je me départis d'une partie de mes biens, donc moins de biens. Donc quand il se dégonfle un peu, hein? Mais la contrepartie, je gagnerai ce que je perds en bien, je le gagnerai en lien. Et le pauvre, il va me faire des doigts, inshallah, pour que Allah m'enrichisse davantage et développe et bénisse surtout ma fortune. D'accord? Voilà. Et bon, on ne va pas faire le tour, peut-être une autre fois, inshallah, on prendra les objectifs des ibadat en islam et leur bien fondé, une sorte de théodicée, comme je disais tout à l'heure. Mais laquelle théodicée? C'est Allah lui-même qui justifie ses lois, n'est-ce pas, ses consignes et ses instructions. Subhanahu jalla fi'ala. Je vais passer à la synthèse. Donc je reviens à mon verset qui contient justement cette notion d'engagement. Donc il y a l'aspect consolider mon lien avec Allah, et le deuxième, c'est l'engagement. C'est partager ce bonheur, hein, que j'ai acquis en cheminant vers Allah, en me mettant au plus près d'Allah subhanahu wa ta'ala. J'essaie de rayonner autour de moi et de faire partager ce bonheur, d'en faire profiter le maximum de personnes. Et c'est ça, l'amr bil ma'ruf ou nahi anil munkar. Amr bil ma'ruf ou nahi anil munkar, c'est pas mahish baltaja, mahish chikir, c'est pas une manière d'imposer une autorité, un ascendant sur les autres au nom de la religion. C'est pas vrai. Et beaucoup, beaucoup, beaucoup de gens le pensent, hélas. Dès qu'il accède à quelques savoirs islamiques, pour lui, savoir lui procure un pouvoir, une puissance, il commence à vouloir dominer les autres, les endoctriner, les rabaisser, les invectiver, voire les exclure de rahmatullah, de la miséricorde d'Allah subhanahu wa ta'ala. Non, ce amr bi ma'ruf et nahi anil munkar, cette injonction, ce devoir d'être du côté du vrai, du bien, du juste, de l'agréable, contre le faux, le mal, le mensonge, l'injuste, ce positionnement du bon côté du rapport de force, je le fais au service des hommes. Même ceux contre qui je livre un combat, c'est pour leur bonheur, c'est pour leur salut éternel. C'est très important. Sayyidina Ali, lorsque la guerre faisait rage, il était en plein, et il n'a pas en plein conflit militaire. Et il disait au professeur Salam, et les étincelles des épées se faisaient voir, il lui disait, Ya Rasulallah, nuqatiluhum hatta yakunu mithlana, pas liyakunu abidana. Donc on est en train de leur livrer cette bataille sans merci afin qu'ils soient nos égaux, pour que nous partagions avec eux notre bonheur. Ce n'est pas pour les réduire à la condition de valets, d'esclaves,
d'autochtones, de colonisés, non. L'islam, ce n'est pas une religion de conquête dans le sens expansionniste et extension. On n'a pas besoin de terre, nous. Notre terre, c'est Allah. C'est toute la terre est la nôtre. C'est Allah qui nous l'a accordé. Je n'ai pas besoin, moi, de gagner sur la frontière de mon pays un kilomètre ou deux kilomètres. La terre est mienne. Je suis le lieutenant d'Allah, son vicaire. Et l'arbre. Allah, il accorde la terre comme héritage aux gens vertueux, pieux. Voilà, donc l'esprit de conquête spatiale, c'est pas islamique, c'est la conquête des cœurs, des esprits. Donc, moi, je fais ce travail pour que les consciences ténébreuses, les cœurs enténébré, obscurci par le péché, par l'inadvertance, par la corruption, retrouve Allah subhanahu wa ta'ala. J'aide ces gens-là à désennuager les nuages, enlever les nuages, les enveloppes qui étouffent leur cœur, qui empêchent leur conscience de libérer cette énergie interne. Allah a placé en nous, depuis le jour de la création, cette fitra, ces quantités de foi, de bonté, de rayonnement. Et c'est nous qui étouffons, n'est-ce pas, cette fitra, cette rectitude, cette excellence initiale, nous l'étouffons à coup de péché. Bel, rana ala kulubi, ma kanu yaksibou. Donc ce ram, cette enveloppe, ou ces enveloppes, ces couches de ténèbres qui s'accumulent autour du cœur sans le fait de nos péchés. Bima ma kanu yaksibun. Bal rana ala qulubi ma kanu yaksibun. Et donc, la purification, ce devoir de témoigner en faveur de notre religion, ce devoir d'aller servir l'autre en provision spirituelle, c'est pour affranchir son cœur, le libérer de cette prison, n'est-ce pas, de l'une, pour recouvrer l'excellence spirituelle initiale et l'ouvrir à Allah subhanahu wa ta'ala pour qu'il accepte les lumières d'Allah subhanahu wa ta'ala. Je termine sur ça. Abu Hamd al-Ghazali rahimahullah, dans son grand livre, son encyclopédie spirituelle et éthique, Ihya ulum al-Din, la revivification des sciences de la religion, parce qu'à son époque, il a vu que les musulmans ont trop penché du côté du fiqh, dans le sens terminologique, c'est-à-dire la liste, on le voit aujourd'hui encore aussi, hein, la liste des haram et des wajibat, fait, ne fait pas, et on réduit la grandeur de l'islam à une liste de devoirs et d'interdits. Il a voulu percuter un peu la conscience des musulmans et leur faire découvrir une dimension autrement plus profonde et plus grande que cette petite liste de haram et de halal, qui est importante, oui, mais l'islam n'est pas réductible à l'aspect juridique. C'est problématique de le penser. Et il rédige cette encyclopédie. Et parmi les belles images qu'il nous a données, justement, entre la lumière du Coran et la clairvoyance de l'œil du cœur. Et dans cette image, il dit, un homme, même s'il voit 10 sur 10, il a une acuité visuelle impeccable. Si tu le mets dans une pièce noire, loin du soleil, de ses rayons, il ne verra rien du tout. On dira à Marseille, il ne verra que dalle. D'accord ? Et pourtant, il voit 10 sur 10, n'est-ce pas? Alors on lui a fait subir tous les tests, tous les ophtalmologistes, il voit, mais loin des lumières du soleil, il ne voit rien du tout, n'est-ce pas? En revanche, si l'œil de son cœur est atteint d'aveuglement, de cécité, même si on l'expose au rayon de soleil par un jour ensoleillé, estival, à Marseille, à midi, il ne verra rien du tout parce que ses yeux sont atteints de cécité. Allah.
C'est exactement entre le soleil du Coran et l'œil du cœur spirituel. Un homme atteint de cécité du cœur, son œil du cœur est atteint de rafla, d'inadvertance, même si tu lui exploses dans sa figure tout le Coran, tu lui envoies un prophète, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, on a vu Abu Jahl, Abu Lahab, c'est l'oncle du prophète, donc, subhanallah, il était tellement proche du soleil prophétique qu'il en a été ébloui, ce Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahab wa tab, n'est-ce pas? Voilà, il avait un soleil dans sa maison, Abu Lahab, mais comme il était aveugle du cœur, il n'a pas profité de ce soleil. Au contraire, lorsque le cœur, on voit, mashallah, des occidentaux qui ont des fitras extraordinaires. Moi, j'en connais des trotskistes qui croient au vide cosmique, mais d'une éthique extraordinaire, mashallah, d'une bonté. Mais loin de ce soleil coranique. Donc, on les voit trébucher, on les voit connecter, n'est-ce pas, les inadvertances, les incompatibilités, parce que cette acuité visuelle de leur fitra n'a pas bénéficié de la clarté des lumières de Al-Qur'an al-Karim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu tajiduhu ghafurur rahim. Il nous reste juste 5 minutes. Excusez-moi d'avoir été trop bavard. J'ai essayé de m'arrêter un peu avant. Jazakumullah khairan. Donc si on peut poser une question ou faire un commentaire avant l'adhan, inshallah. ومعذرة الإخوة المعربين تبا تخو بارلي ونغا ما تكلمش بالعربية كثير تسمحوا لي ولا لا الله يستركم وكانت واضحة شوية بالفرنسوي ولا لا الحمد لله رب العالمين ما شاء الله جزاكم الله خير السلام عليكم Oui, on peut pas exclure un musulman de la communauté pour un péché commis, quelle que soit la gravité du péché. On peut dire que c'est un crime et l'islam est innocent de la bêtise d'un certain nombre de ses adeptes. Voilà, il faut être clair, net. Allah qui nous invite à vivre les principes du Coran, il nous donne la manière de vivre ces lumières coraniques, jusqu'à des exemples percutants, parce que ces cas de figure de tourner la religion en dérision, de se moquer du prophète, ça existe dans le Coran. Je disais tout à l'heure, Allah ne nous a pas livré à nos délires interprétatifs, non. C'est Allah que les gens sont limités, facilement ils pourront faire recours à leur passion, à leur esprit de corps, de clan, de communauté pour commettre l'irréparable. Et donc, il ne laisse rien au hasard, Allah subhanahu wa ta'ala. وَلَقَدْ نُزِّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمُ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ فَاقْتُلُوهُمْ فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ سِكْلَ. C'est Rabbi. On dirait que le verset vient de descendre à l'instant même pour solutionner notre problématique. Et on a fait descendre sur vous, au-dessus de vous. Ça dépasse l'homme, ces versets. C'est au-delà de l'homme. Nous sommes tout petits devant Allah et ces versets. Voilà, quand nous disons alaykoum. Oui, alaykoum. Pour subir le poids du. Parce que l'homme, il a tendance d'être dans l'orgueil. Et on a fait descendre sur vous, au-dessus de vous, un livre, dans le livre. Comme quoi, si jamais les autres, les adversaires, les mécréants, les non-croyants, les croyants différemment, de ce que vous voulez, tout ce qui n'est pas vous, tout ce qui n'est pas musulman, s'ils tournent en dérision vos versets, c'est clair, non? S'ils tournent en dérision, s'ils se moquent, hein? S'il raille vos versets, votre sacré,
ou s'il le rejette, s'il le dénigre, le renie, yukfar ou bien yustahza et yukfar, les deux, quelle riposte êtes-vous censé utiliser pour contrer ces moqueries? Les flinguer, les faire exploser, les bombarder, les assassiner, les... Pas du tout. Fala taq'udu ma'ahum. Prenez congé d'eux. Et cette prise de congé, cette rupture avec ces gens-là, elle n'est pas éternelle. Hatta yakhudu fi hadithin ghayr. Il y a une limite à cette prise de congé. Jusqu'à ce qu'ils changent de discussion. Je prends l'exemple de Charlie Hebdo, par exemple, parce que c'est de cela qu'il s'agit. Le mal absolu, ayolikhman, n'existe pas dans le monde. Le bien absolu, oui, c'est Allah. Mais le mal absolu, ça n'existe pas. Même Shaytan, Ibn al-Qayyim, dans Shifa'ul Alili, fi Masa'il al-Qada'i wa al-Tanzil. Pour les arabophones, vous le retrouverez gratuitement sur le web, Google, vous, Ibn al-Qayyim al-Jouziya, Shifa'ul Alili, fi Masa'il al-Qada'i wa al-Tanzil. Vers la fin du livre, il cite 70 sagesses de la création de Iblis, les bienfaits de la création de Iblis. Pourquoi Allah a créé Iblis? Et pourtant, Iblis, c'est notre ennemi juré. Allah nous dit, livrez-lui bataille sans répit, sans congé, sans jusqu'au dernier souffle, en pleine agonie, n'est-ce pas? Tu es censé lutter contre lui pour pas que tu finisses le dernier épisode loin d'Allah, loin du rappel d'Allah, n'est-ce pas? Et pourtant, les bien fondés de Iblis, et il cite verset à l'appui. Donc il n'y a pas de mal absolu. Charlie Hebdo ne peut pas être pire que Shaytan, parce que vous en convenez. Hein? Quoi qu'on lui énumère, c'est méfait. À un certain moment de son histoire, elle était du côté des pauvres, contre les dominants, n'est-ce pas? Elle a épousé la cause des émigrés contre le racisme, hein? Et voilà, Shaytan, à un certain moment, a eu le dessus sur eux, et ils ont versé dans la calomnie du prophète sallam, et cette association sournoise, diabolique, cette association d'idées entre la personne du prophète, miséricorde universelle, alayhi salatu salam, et le terrorisme. N'est-ce pas? Voilà. Donc il y a du mal, mais il y a du bien aussi. Et ce verset, il nous dit, ces gens-là, rompez avec eux, prenez congé avec eux pour ce qui est de la calomnie du prophète, alayhi salam. On ne peut pas cautionner quelqu'un qui insulte le prophète. Je suis chabri, c'est de la démagogie, c'est le kizb. C'est du fair play, ça, je ne peux pas être Charlie, c'est pas vrai. Voilà, je peux être Charlie sur des points positifs, mais pas Charlie quand il s'agit d'insulter mon prophète. C'est mouchkil, si on en arrive là, n'est-ce pas? Voilà. Mais, lorsqu'il change de registre, lorsqu'il se retrouve sur les terrains qui nous rassemblent, n'est-ce pas? Sur des thématiques qui nous sont communes, et je suis prêt à faire partenariat avec eux ou avec les autres. فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرَ. S'ils changent de registre, de thématique, moi je suis prêt, je reste prêt, disponible à reconstruire des partenariats avec eux et avec tous les autres. Je suis dans une société plurielle et je suis censé, ça fait partie de mon engagement, je suis censé faire lumière de tout bois, pas feu. L'adage français, faire feu de tout bois, on a vu la limite du feu. Bon, le feu qui réchauffe, oui, mais pas le feu qui embrase et qui brûle le pays. Alors, j'essaie de faire lumière de tout bois, toute personne que Allah a placée sur mon terrain. J'essaie de construire, d'établir un lien, un partenariat pour servir la cause de Dieu et être l'employé de Dieu dans toutes les circonstances. Maqamuka, disait l'Abdou Salih ibn Atta Allah al-Sikandari, Maqamuka haythu aqam, là où tu te trouves, dans quelques circonstances, dans quelques lieux, dans quelques espaces, dans quelques conditions sociales, chômeurs, actifs. Essaye d'accepter ta situation et servir
la cause d'Allah à travers ton positionnement. Voilà, voilà l'idée, mon frère. Je ne sais pas si j'ai répondu à ta question. Hein, je n'ai pas noyé le poisson dans l'eau, c'est clair. Alors, comme je disais, on va pas tarder plus que ça. Allah yuffiqna, inshallah. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا اللهم للمتقين إماما ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين فضلا منك اللهم ونعمة اللهم اجعلنا مفاتيح خير ومغاليق شر بفضلك ومنك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.